Халық парламентінің отырысы кезінде Санжар Боқаев пен Динара Егеубаева қайда болды? Хорошо. Әлеуметтік желілері парақшаларын аралап қарасақ, екеуі де қорқақ қоян секілді үйлерінде отырған екен. Смотрите, кто у нас на участке ходит. Это кто у нас? Динарочка Егеубаева. Динарочка. А мы сидим же. Динараның көзқарасы бізге белгілі болса, не являюсь представителем тех, кто вышел тогда в основном на митинге. Я не маргинал. Жанды Санжардың шеруге қатыспауы бір түрлі көрінеді. Себебін өздеріңіз білесіздер. Каренная Динара бұл жүрісті өзіне тән емес деп санаса, әділетсіз сайлау туралы көтін жыртып айқайлаған Санжар бір мезетте аузына су толтырып алды. Популистік ұрандардан өздері шаршады ма?